Dumoras mari hita saluhutna, hamba karongan saha persyaun, tabare de maruhan at pikirata, lahatum langihun hata di debata, martangyang mahita. Dami di debata na sumurong siyan saluhutna ruha, ima na mangaramuti ati-ati ng pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamba karongan sa persyaun di bagasan goar ni Tuhat Jesus, tatangi humahatan ni debata nagabitur po jamita di minggu tanggal 27 Juni tahun 2021 ima na dianetian buku 2 Samuel bidu na perjulu memukasian ayat 17 rumbi ayat 27 songonom mariruk disi dungi dia dukon si Daud maedde adongon mana nangisi si Saul do si Jonathan anak nai laos didokon ikon ajar honotto doi tu halak juda ediadung tadengok tu sior idama tersurat doi di bagasan pustahan ni halak kena ponar owe ale hamuliaun Israel nunga ma tataturla kamu di atas ni akka robiamu mago ponai tung baragian akka ulu balang unang niyan di babua baritai digat unang manian de baritahon dia kealaman ni Askelon asa unang marla si roha akka buru Palestim, unang marlupulup akka buru ni halak parhulup. Hamu ali dolok Gilboa, say unang manyan adong nabur manetik to hamu, manang udan badapu, manang hauma patumonaan. Ay disido haritdekan ni lebu-lebu ni akka ulu balang bulon, lebu-lebu ni Saul, hira naso miniahan marhiti-hiti miyak. Nasudong mulak niyan sior ni si Jonathan, somartubol siyan mudar ni akka namarragian, siyan tabu-tabu ni akka ulubalang, podang ni si Saul pe, dangdong mulak buti somartubol. Oy ali Saul doho Jonathan, akka nahinangholongan, jala hasudungan ni roha tagan di gono na sida, jala di hamatian na sida pe, dang sirang na sida. Dumoras do na sida siyan pidong Raja Wali, jala gumogo siyan singa. Hamu ali boru Israel, tatangi siya hamu si Saul, na marloson to hamu akka ulus surta, na mabahin pakya muna, marjagar-jagar siyan seri. Magoponay, tung maragian akka ulubalang dito ang atongan ni totangan, nung atong mati tartulang si Jonathan di atas rubiami. Ia le Jonathan aliyang gia, macemarsa rohakku pasari-sari pada dingmi. Tung hasudungan ni rohakku situtudoho. Lomuad rohakku mida holong ni roham diau, asa mida holong ni rohani parupuan. Mahagoponay, tung baragian akka ulubalang, jalamago akka parhohas tuhamusuon. Itu sahat na. Hamba karungan sa persyaun na gabi topik ni Jamita di minggu papaton dung Trinitatis di tanggal 27 Juni tahun 2021 ima parhaha maranggion di bagasan holong. Hamba karungan sa persyaun arong dosa dapat dohan na madok songonon. Daudu umura mga lui 1000 halak alo siyan na mga lui sa halak ali-ali. Paduhani marlapatan pabua natung maoldo mga luidongan. Jala, paduhani pabotohon natung matse taharikot tundo halak na asing di 10 taon. Dang buhay sumardongak kita di Portibion. Hamba karungan sa persyaon, ra makirim duhita laho patupa persauran na ginuhan di holong. Muludinggan do parsaurata do dongatay daw siyan akka parsalesian tutu sorang do pakilalata alay molo say lalap berbada lalap marsalisi tutu hurdut do pikiran ng ulota buhado bahinon asa buhay tupas sa parsauran na ginuhan ni holong dakpula arong parsikuran na khusus sa tereng otusi narekoti ma, buhado hita manapunahon iyas ni roha. Asa gabi ali-ali hita, tuah ka dongat ta jolma. Macetakas doi
didok di pode Raja Salomo bidu 17 ayat 17 manang isi natotong marholong ni roha ima ali-ali alai tertunduk di haguguta pe yang gudongan situtu dongan sapursiaon di bagasan goan ni Tuhan da Jesus turpu jamita deminggon ima sade edde adung-adung di Raja Daud hinarohon ni barita habo ni roha di siala ng marujung ngolu Raja Saul dohot yanakon na si Jonathan aliali ni si Daud ima didik marporang na sida maraduk pun halak peristi asalam takas pangatusyot tadi turpukon dengan dunia jahota mamukasian ayat na parjulu ima na botohon dinaraw sa halak duli-duli parangan ni Raja Saul mabuan barita ng mati Raja Saul jala laos iba na do na mamuno rajay ala di bangidohon Raja Saul ido rido kibana di baritai habis sa setong na niyan mulu tajaha barita na tersurat di sada Samuel pintu 20 sada ayat sada rubiat 10 dak toho songoni barita hamate ni Raja Saul ala di dok parangani pe songoni ala kirim rohana daputan upama ibana sian si Daud Dinaw bigi baritai mangandungi do Raja Daud dohot akka natorupi. Dongi diuhumma duli-duli ala tungpulut ni rohana mamunu raja ni Israel raja nanimiyahan ni dibata. Pabahenan ni Raja Daud na manguhum duli-duli patuduhon na dihaholongi ibana do Raja Saul. Songon raja nanimiyahan ni dibata. Nakpesogu rohani Raja Saul tu si Daud uju di ngoluna. Alai dangga belas rohan si Daud ubigi nang marujung ngolu ni Raja Saul. Balik sa mangadungi do ibana. Tangis do ibana. Ala ni si Saul dohot si Jonathan. Jala laos dia dehon do sada ede adong. Ima na laos sugabi turpu jamita Jobason. Hamu karungan di bagasan ede adung-adungi pola do digorahon tulu hali hata adung mago ponai tung maragian akka ulu balang jepak tado paduhani di ayat 10 sia ayat 25 dohut ayat 27. Sada pakilalaan na tung maca do di hilala Raja Daud ditiki. Alanunga magua ni bana di raja na pinasangapan na. Dohot sa halak ali-ali na hinaunhongan ni rohana ima si Jonathan. Ditiki na selaon tung macay sol hor situtudo para laleon ni Raja Daud dohot si Jonathan anak ni Saul. Maca argado di dok rohani si Daud akka pabahenan ni Raja Saul doho si Jonathan pola ikomade na sida di perporangan ni horan humokop bangso Israel dongan sapursiaon hasudungan ni rohado na sida na dua idu di dokon Raja Daud tu bangso Israel nunga tung maca gudang dibahin na sida naringkan tu baksunay. Aka na hinahulungan do na sida. Ito ang atungan ni bangso Israel. Ido, las dido di ayat 27, dumoras do na sida siyan pidong Raja Wali, jala gumogo siyan singa. Dadaholan onak ni alay nunga ragam aka nadingkan, na binahin ni na sida tu bangso Israel. Asa gabi marhasunangan sa luhut lagi nong gomanday. Alam ni tamado na sida dapat pujian jala si haholongan ni bangsoy. Tung marsak si tutudo Raja Daud siala pada dekonon ni si Jonathan. Tiguare do si Jonathan songon anggina hasudungan ni rohani Raja Daud. Tung mace solho si tutudo para leleon na sida. Alay ikom marsidang do na sida ala ni hamatian. Aha na pinakilalahon ni Raja Daud
Terus mesong paduhan ni sada upama di hita halak batak. Manok ni pialangke, hotek-hotek lao marpira, mulu sirang na maraleale, lubianan na matian ina. Hawa karungan sa porsyaon, so lima, parir ni pakilalaan ni Raja Daud, di siala, persirangan na masa, duhot ali-alina, hi Jonathan. Hamwa karungan na hinahulungan ni Tuhan ta Jesus, sa liling hita maringanan di Portibion, tung subuhi do mangulu hita, ulan sa halakta. Rikot do adong dongatta, rikot do adong alihalitta, mulu sa arong dongan, susah do hita. Dang arong dongan martukar pikiran, dang arong dongan laho marsyurupan. Ala ni rikot do patupota, parsauran na linggan, na ginuhan ni Holong songon na binahan ni si Daud, dohot si Jonathan. Jala, saurdot, dohot topik ni Jamita, ditikyon, parhaha maranggion, di bagasan Holong, ima naikon siula honotta, di nguruton. Di parsorata si Gonopari, boydo meragam akan namasa. Boydo hita nung liling patu paparsoran na dinggan, dohot akka dongatta, alay hinorhon ni nasaotik, boydo gabisiga parsoran si Gonopari. Nazonokian, boydo gabi daw. Siyan na maraleali, boydo gabi maralwalo. Buhado patupota, asang unang gabi sursar, pardonganotay, paralelotay, dohot dongatta na asing. Ima naing ma, tanah punahon holong na tutu, holong na polin. Unang magijang rohatta, unang lias rohatta mida akarongatay, unang seta pangasahon paddapotta. Tung mace lungud roha, ubigi mulu si arong dupi sa tuang-atongo ni hala Kristeni, na salala marsalisi, jala olo do ala dirimasna, pola do didok, mardomu di tanorara. Do may siya kita garuk, alay tatiru ma, para leleon ni si Daud do si Jonathan. Jala naing mata paturuhon hitapi, songon hisiyan ni Tuhan Yesus Kristus na ginuhan ni Holong. Songon hata ni edita di bukede nomor 360 ayat 80 na marhahaanggi hita sa sudi dang mardia ibar manang isipi. Ala ni naing matapasere prohat tabi, tatiruma parsora ni ruas ni huria na parjului, nara marsiyaholongan, marsada ni ruha, ito ang ato ko ni papujion pasangap punuan ni Tuhan ta Jesus. Huhut tahanguluhom ma paduhan ni parpusalmen, di Pesalmen 137 ayat na parjulu, ida ma dingkan nai doh sorang nai molo tungpungu sa hudulan akka na marhaha maranggi. Hawa karongan arong dosada sarito na maripola. Taring tu hirarikot ni pature parhaha maranggion na ginuhan ni Holong. Arong madua halak na marhaha maranggi nar amaringan di sada huta. Ia ulau na sida ima martani. Dimulanay sida danak sahatu nama gudang niyan tung mace ulidu parsauran na sida. Alay di sada tiki sursar masudele. Hinarohon ni parasingan di pendabot. Hasetong na niyan dang na pola purat niyan persoalani. Alay gabisa dapat pada buludui hinorhon di pertikian. Ala ni gabi dang masih pakulinga bela sidang. Huhud saya lalak masih pasidingan. Dang lo mobero hana sida lau pa Jepang. Ujungna disakapi siang kiam ma asa do ibana siam hahanay. Diba-diba ma cara dalan asa unang may pa Jepang dohot hahanay. Dungi, di ba inihiba na batas ni Tanona, dohot hahanay. Siya na makali, mamukka siyang batas ni Tanonay,
Mace bagas jala bidang. Laos di badalam maai itu si. Terus songor sungai na macai belega. Didok rohana tung nasu jadi do marsilausan. Tung nasu jadi be pajupang dohot hahanai. Merdida nama say terimas ma si hahani. Dijuma tukang, disuruh ma tukangi, lau pauli pagar natung macai tipu. Asa unang be saya tatapi bana, dopak porlak niang ginay. Dung dituhur sudia karerekot, di pasabui bana ma tukangi martukang pauli pagar na tipu. Dung pigari, didok tukangi ma tu ibana nung ngasai ulon na. Tutulas maruhani si hahani. Alay, di ida siya kanima. Aha namasa titiki. Tarsonggot do ibana. Ala dangarong bagar na tibu. Bariksa gabi di bauli tukang itu. Sada jabatan na tumatsa dinggan jala uli si tutu. Lama na pare sungai na binahin ni ang kinay. Dang pigaliling nay di ida na sidama na marlujong ang kinay. Mamulus jabatan ni, huhut, madapot ton, hahanay. Dungi di haul, tumatangis maibana. Idok masongonon. Tung macay uli si tuturuham. Pola do di pauli ho jabatanon. Hapi, nga narwa ko sa kapi, asa daw hita. Nga hatsit roham hubain. Alaya ni matpamuate maroham diaw. Ima didok, siyang geni. Tuhahanay. Mamuka siya ni gaya mardingga mana sida musik. Di dalam hobor hat tukangi di do nasida do asa taring ni si tukangi. Alay di do tukangi do tu nasida. Gurang dupe ulauku na asing lau pahuli akka jabatan. Habuak karungan saha porsiaon sormini ni saretay songonoddo. Iya si dua halaki imahita dohut akka rungata zulma. Hahanggita na sipata dinggan jala sipata marsalisi. Oro dihita marsalisi sa tasakapi akka na lura, dangulo pataluroha, dangulo mardinggan, dangulo masibakulingan. Alay tukang naro pauliho jabatani ima tuhat ta Jesus. Naro madapot to kita di bagasatod di perbadia. Naro mangajari hita asa mardami. Ibana do na pauli jabatani asa mardami kita. Asa masih tomuak kita. Dokotak kadong kata sulma. Asa siya saritui dipengot tu hita dihinarga ni parahaha maranggion na ginuhan ni holong. Asa olo hita di badami, olo di pasada. Dan selala terimas manang mian di bagasan hosong. Asa marhitiyon naing marsyaru hita lau patupahon holong parhaha maranggion. Songo tuhatta Jesus naro makaholongi hita. Songo nima hita makaholongi rungatta zulmay. Akka na marhaha maranggiro hita sudi di bagasan holong ni tuhatta Jesus. Alani i tapadawa parsalesian marsadani ruha mahita. Sada maruhatta manang di dia hita. Sada maruhatta di tuang-tuangan ni huri. Tahanguluhum mahata ni tuhatta di Hebrew 10 ayat sada manotong ma holong ni roha didongan. Atong dihamuak karungan sa porsiyaw, tapangido magugo siya tuhatta. Asa ditugu-tugu hita di bagasa tod di berbadia, lapatupa persauran, parhahamaranggion na ginuhan ni holong. Tapasiding maparsalesian, hosom dohot akarimas. Tapalabok maruhatta, mardingga mahita do sudiak karungatta. Sanggiat ma tod di perbadia para mayhon roha ng pikirata asa jupang holong parhahamaranggion songon na pinatuduhon si Daud doho si Jonathan ni. Tuhat ta Jesus ma tiruatta lamar holong ni roha patupahon parhahamaranggion di bagasan holong na siyan Kristusi. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan di pata Jehovah, asimaruham di hami, ajare mahami, di bagasan to dimito di berbadia.
asa ni bagasan hila siroha ami, marna punahon holong na pulin. Asabuy hami Tuhan, patupahon, persauran na ginuhan ni holong. Marihiti-hiti koordinak mo, Tuhan Yesus Kristus, jalo matangyang nami. Amin.